Pues es que realmente yo siempre lo he dicho, para mí los perros son como mis hijos. O sea, yo los conozco desde que nacen hasta que pues los tenemos que dejar partir, ¿verdad? Sí, desgraciadamente pues ellos no viven tantos años como uno, ¿verdad? Y ahí en la casa, si vieras, tengo pues varias urnas, ¿verdad? Donde los tengo que dormir o fallecen por alguna enfermedad. Y o sea, pues yo no me deshago de ellos, yo los mando a cremación y ahí en la casa los tengo ahí acomodaditos, ¿verdad? Y realmente, pues para mí cuando se me muere un perro, pues es muy duro, ¿verdad? Yo he sufrido mucho por ciertos perros, no digo que a todos, o sea, no los quiera, ¿verdad? Pero hay ciertos perros como que te llegan más, como que te encariñas más con ellos, como que conectas más, ¿no?